Beredar viral di media sosial seseorang yang belum diketahui identitasnya mengenakan pakaian serba putih dan kacamata hitam di Desa Tambahsari, Kecamatan Gading Rejo, Kabupaten Pringsewu, Lampung. Berdasarkan informasi yang dihimpun, manusia berjubah serba putih itu meminta-minta sumbangan tanpa berbicara. Meskipun tak mengancam nyawa, warga sekitar menjadi geger karena aksi yang tak biasa itu. Video itu telah diunggah oleh akun TikTok Lampung G pada 15.05.2022. Tak hanya berpakaian putih, dalam amatan pada komentar warganet juga ada yang menyebutkan ada juga orang serupa yang berpakaian hitam-hitam dengan perilaku yang sama.